Кывкутысь, уджалысь и бур ёрт. Тадзи висьталӧны Пушкыр бӧжа йылысь Выльгортса кусӧдчан частьын уджалысьяс. Луша нима каньӧс кыпыда колльӧдісны пенсия вылӧ. Кык во сайын кынмалӧм пельяса да лапаяса кань виччысьӧма лоис пӧжарнӧй частьӧ, корис йӧзсянь отсӧг. Тані сійӧс и паныдалісны бур сьӧлӧма йӧз. Елена Хозяинова юӧртас водзӧ. Куим рӧма кань, кыдзи тӧдса, вайӧ гортӧ шуд. Луша нима кань дзик татшӧм. Сійӧ би кусӧдан шӧринын ӧні ловъя пас. Петӧ караулӧ быд сутки, видзӧ эмбур шыръясысь. Если кошка находится в спокойном состоянии. Кань кӧ лӧнь, сутки помасяс бура, а кор пемӧс майшасьӧ, суткиыс оз коль неминучатӧг. Коркӧ тӧвнас Луша воис би кусӧдчысьяс дорӧ. Пельяс да лапаясыс вӧлі зэв ёна кынмӧмаӧсь, корсьӧ вӧлі отсӧг йӧзлысь. Каньӧс лэдзисны, вердісны, шонтісны. Корсисны кӧзяеваӧс, но сідзи некод эз и лок Лушала. Пускали объявления здесь местные, ну, кто потерял кошку, потому что кошка достаточно приметная. Йӧзӧдім юӧртӧмъяс кань йылысь, некод эз шыась, сідзи колис миянкӧд. Луша бура отсасьӧ шойччыны сьӧкыд удж бӧрын, зэв мелі став уджалысьяс дорӧ, найӧ сійӧс тшӧтш ёна радейтӧны, вайӧны гортысь быдсяма чӧскыдторъяс. Один раз летом Луша умудрилась принести такую огромную полевую мышь, что она, такое ощущение было, даже размером больше с нее. Но она ее принесла откуда-то, даже не знаем откуда. И чтобы, конечно же, похвастаться своим друзьям тем, что она тоже принимает какое-то участие в обеспечении, возможно, какой-то безопасности, по крайней мере, людей от грызунов. Пӧшти кык во нин Луша служба вылын, кадыс ӧдйӧ муніс. Талун каньӧс колльӧдӧны пенсия вылӧ, сійӧ кутас овны дознаватель Лилия Поповалӧн выль керкаын. Пожарные сделали даже Луше такую импровизированную пожарную маску, пожарную каску. Вот она такая. Она как мушкетер. И, конечно же, она как бы ее скидывает, но как атрибут по пожарной тематике у нее есть, чтобы она точно уже была приобщена к такому суровому пожарному братству. Комиын тайӧ абу ӧти татшӧм синводзса мытчӧд. Юркарын 12-ӧд частьын кӧкъямыс во нин олӧ Гоша нима кань. Век отсасьӧ би кусӧдчысьяслы да быттьӧ тӧдысь вермас петкӧдлыны, кыдзи мунас смена. Елена Хозяинова, Юлия Момотова, Алексей Корчма, Антон Булаев, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.